Bosco aye n'umuremi bw'ebituma chingoko chombe ni chibando ubulimi general n'umuremi yole. Karibu ase studio litkolia lero eligeto sanga mange kegima ne mase mona gwati kirote binga n'umuremi n'abalimi bami no balega lisko bagachikuyigwa bwanso bigabwo bulimi. Kero litkolia lero tukukwandira mangana mange igoro ya kirimo hai ya lero niyo tukwandira buyo bokurunga bokash. Litanga ni kuyigwa tubuyo bokuru gosedi eta bokash inkigia chitemea undi lile ko igwetanganiga kero na igwete lingana lio boyo bokor ko bokas ditanga ni gona tagete ko manyanga ekyo ninki kero na manya ni gona manyete ko rwa sedi silikali ko BioVision na Africa Trust wetera na office ya agriculture yeto ya suneka bakero baeresa ngataka kumanyanga ekeninki ketali DAB ke ko bokas bono kero baeresa nkaigunga negenteki ya tiganda aragetema bono abuno litanga nyabuno na igwerete igo kero kwenyora mangana across BioVision na Africa Trust witasi obisi chobole michabu esabkonti ya bonchali ukaigwa mangana nkankieke ga kare kurukuga bono nayo katabanga tigango gendo chikote mura amanyangi ntukike iga bono asa ibirengere byago kero gwo igweta mangana bono kwamanyire bokashi ngento kieke bono pokasi no buoyo yo neruga yabo baburogete na intweruga ya itobuna bono abantura tokorungo buno buoyo no buoyo obusimeke ruchindagira Jones yes igo muntu lisuka ali mungina nali gali mamura ali osetata kusosokoro baligire ti murubuli bono moroko bamba kuminga bokashi ngendo kieke bokashi na korenga muri miservina atebire no buoyo kai magana mayu mwencho moteli karibu sana bono ekerogende kuligire na kwategerera murubuli kurunga klimo hai okoletwa sole nilishikilia BioVision Africa Trust kubwatana na BioVision Foundation una lero tramonere Servina Nyabaro neru mulimi oito ase studio na ikirako erera na linga nigoro yo buoyo bokurunga bokash bono lero ngoto tebyali bokash ye inene lili lakini kiroko koranga katukunye kusangamo na anu chuto tebinga yega linka mbuyo kyukutumia na adinga ine mbuyo kyotike boli bukogoro ngakiago koragwasi bige bintu biago asinchira ya bene kegema igobono asi ibirengeli biago nyorenga inamba ya studio 0741 583878 na moelio ya ninkweli bakukwana na Serebina uramu kwania utukwanire orojema moyo chiri kotosomya mangana maya ayirindo tegereze tobo mungiti otuwakirisimi asinchira ya abene kegema bono eka tukukwanira igoro ya bokashi igauna gwate no buoyo mbintu kibigani iri korosi bokashi ebinto bigwenete mwancho moligereria no motegereria otegerete okasi nebinto bikorose kabire bya rice yes nigo utali binto binde bire bikongo gusora endo chikoligi asubwale negali nebinto biramo naye yes ego toyanka sangereria sikeye ngombe usangereria chigoto chirioko na kubonga likoko na gutuguta gwasamba gwachibekamo kwaligi nebinde biro ebiro komenterania ekero bya isanire kwamanya koranga byikire kerengo ekirora chekorosi so talibo yora chikogende duko chikogorochi chekobotebanga bwabere bokasi obuno buyo kweroseria biko monyene na ndo gutumeka ebintu birioramo na birobyo bono umungina Servina amuntu nale gali umungino ndo mino kekolikia guchikolera chirikaliga nabangi nabanene una iga bategera tumurubuli bakanti kumanyanga mamuyo bono gukwana mangana ya bintu kibyagwana bono batebinge kemo kyabongire kiki gyakabirengire kibiri omuwekano biri barabu barasangiriliga barosi obuyo bokash mbiya mono omurali oyo minto yo ligereti korusiko no yo igwete ditanga ni gusangereria sikeye ngombe esikeye ngombe osangereri kwende chimbiribiri chie chimboli echie bisusu anye chirororo ebo cha boli bisusu alafu ogende uchiorore echafu ye chingoko obutoko kubuyo bwe chingoko alafu ogende isikorore kero chombe chikuli chinsiaga ngutikali chire binte goteri amabaki ali agutigara alafu na isikunku na kubonga bongole chi avocado nchigweta mapera na wete ama korende nole ne mikabiri ne gwete yonsi gwasangereri kwabeka
lakini kere gento kero kerente gukebeke gurubu yaye tuli korenta kwa burukani au bono ne kero go stock ebinto biri go chaka koroseri bokazi Oh yes. ne kero kwa rentire na bokonyora nona masakara je bitumo nyare ngororo boko endo chibwarore orente bituma biri amasakara ya teneine na boko ya kenyi na boko beka igo hona kero gwasangire ibintu byonsi byo kubibeka kera kema kando igo gwachakire kubibeka amo kuruga gwamo bono tuyire ngo step nga kinki yo kolekana mpaka ubuyo bobe mbiyamo no muraria oyo minto yo tegerete no yo toligete togotena ekerwa sangere material station go sekerwa sangere ibintu bito byo korosi pokazi bya isanire bono na bokoranga ekigwango kingana na kyuta ite korosi kero gusangere na bora sangere bitabe no ne chitani bere na bora sangere kulingana na kyuta ite kokorera obuyo bunkyuta ite gusimekera titangani kero kolente bintu ebyo kwa ibikire kando bono ngo chakuri korosi ke korote na materials cyane cyisanire tikabono ndo sibokazi pokazi bono ni goko okubeke ibintu byo tubate ibintu tokorokanga ebika yani chichi step chire akogenda okorenta marabao amugundo angokurusyo korama amarababu ate ibintu bingabuna ebintu binga bokogenda imebunga bunobo obukana kundi butali bokonde naro gutanganise orete isike ya ngombo beke kero ukubeka nigo obwate gento kere chikona inye kero kwa yatiri chikona inye ukibeke egere tikegenda isiko ono korosi ebintu buna layers ebikama binga buna gakoroba wachaka na marabali warento buyo kwabeka kwarenta amasakarari twateba aya igakire ebintu kwabeka nekere iri kwarentete egento ngiro togotena nguchurugure eistie yende tokuruka enjo oburukania mone molasses ero nero kora kurweduka egere uchikunyebeka mone dairy egere ichi kotebye ebintu biri obokonde boli mari bochikoria bwango obongainire ngane ndagera bokori kumbe nkori bole endagereri yao oboyo babe bwango so kerele ibuno konyekora yonse igokobeka amaji aya na alikuwa roseti kurwase molasses ne encho na runo kora layer 1 kwabeka ngono wakorire chile anoninya buseisana nende wacha layer 2 the same buna liwacha gete korunse kulingana materials just piko gochoko bako konyaranga chiaelire kero wakorire gachionsi kwa imoka bono kwa igatera na amache kati abuntu bwatelibu nkubekore elire ligo chikorosia ebintu biregere bisamyokane nande kende nkebe kenge kerosi na kekoroseri alafu na makara ntwasunyuntete tokobeka egero ubujo bulia kero gochikoburuta na barubo bwatanekane so kero kwalentire kwabekire gwakurire wakora misi kwaigatira nende kwamanya kubunjura the same day kwabobeka gari bone gwatana gwakuriririe kero bwarengeleas step yende yakabere nigo koboburukani bone bintu biri nigo kobichanganya bwocho gani igonye kwabigeta utote benge kwabigete echabu yengombe ele yaye ukabika maraba ukaleta ama gosene kabiri megueme yegwete ukabika maraba ukaleta gosene no chabu bwemerega yichombe ukabika ubuchabu bw'ikingoko bunyirabuli ukabika bono gukura pi guche komigu wocho gani bono ko bwocho gani obekune nyombe eri yakaletwa wate yo bunyansi obotube tibo tweru kandi tibo twaru mugaso wanche motegera leo mungina serabina nyabaro nero goterera mangana mayasana kaiga se studio igoro yokorosio buye bwa bokaje iga igonyolenga kirimo hayi no bole mibwenge nchenene kigma bogoro yasole ne shirika linene lya Biovision Africa Trust kubwata na Biovision Foundation abali minga imure gose mugota manganayo nkora abandi bagaba ni murakisi myo koro mole myonde bwenshugwa ni mole myomino chirega bwata mangana maya uyiguta tanki kwa igure gwara to tebinga ngaki wakisi migochaka 0741583878 okwa ni serabina maya serabina tagurume mutamu nkwaneli kuiga mama igate benga nona ali nge studio no sariko wono le ndabo chisimu cheno chenda mu polisi rabina kero kwa kulire ji process jones ige kakinga ninga kibuyo bokoba egero boire mugundo obuyo bomuraria no mutegererio yoro totegerete tukiriri tangani kero kwa borosi bwaba bune nyumba elio na liri tukuri tangani uchaka mambi nigo ko bwonchura mambi na ndi kwa bwonchura magoroba egekora nigo bwateli berera li nyinge buragere boyi tibo basako baboyo buya kwa bwonchura mambi na magoroba esaidi esemo de saidi amate na ndi gono tubete igoro mugasoto yo nambura teye gotu so obuyobo nigo boko okubunchura kabere asama tukatana igo bunu kunchura mambi na magoroba na boko ngana kiboko yi lakini matuka jatano kwa igu okoyi wachakire gokea so matuka yande kianda
nigo ogonchura limo warara egero butige na liburana kuna gotoba bwangu so obuyo bekero murari bokoba nigo bokwira amatuko 18 oboire mogondo kai abali mimba igota magana only 10 days na koire mogondo kwa bigire bibeli byao bono serabina tikangubuli boli mo no tegera lyoto tegera tegaiga ekero kubeka obuyo bobono bwa bokashi bwa bigire mogondo ngakyuko beka mogondo asemeli byao mbiyamo no muraria obuyo bokeronko ira mogondo litanga ninkubwatikire nga ninkingo chikokolera ngosimekera ngo chichinyeni amatoke nkubeka nigo ngosimekera ebituma sonya ni chinyeni nigo gwato mustari wabe kwatanga ni bokasi kwabe ko botubwa ko rugoro wakuneka kai wakora onye ne bituma nigo gwakege kamago konya kwabwate obokeke kora ninkarete nk'abantu baitu because bono burubo yikoroseka ka korosi buyo burasimeke chipaketi stage bono chirolo most waneka niga kubeka wakege kamago obucho beke kekoro buyo bulya karubwa kuri 14 days nigo boko beke ntukenga buna maraba mo makwaruruka nigo ko bucheka kwabeka nande mbuli kwa bakoboko mono lakini kero libutaraera na libubwataine ekere litoko na kubobeka at least nigo nande twari kubanyora liritoko na kubunchura kira igo konya gokuna bokebo kasi kamago kogenda baka gwata bukinende kwa irana ko ebine bituma onye nemesi nigo ko bomuliraiga onye ne litoke na boko muliraiga round na bali bande tokole avocado ere nyene yakani robuyo bwe great toli kubeka na borobu nigo ko endo chore secret nero nigo ko muliraiga nigo no buyo boko okubeka buya butabwati mu chandonda Getembe radio hello kwana ngo no muremi hello Getembe oh Dobre yonza ligo na mada mukabisa omuremi mokongu bwire buya bwa so omuremi akuru ngina serabina nyabaru bwire buya serabina nyabaru mbuyora so monene mbiyande kwa telefone magaba no musaje lyo kolete account ya kishi miaka 10 katigero mwana Paulo karibu na royo fo magaba na bono narego tekumo boring aquí ama sakara ye jibanda ro turate kunyo tumeka nabo buoyo arabu elinde lya kabere una bono twekire ngaki yo bolye binde ibyo boli bira bitoko tumeka toko gaso boli bira bitura bitumeka bibo buoyo ni boli lya gatatu ngaki uro tabe no mole miare ende bono kuna jana kolete ga account ya kije miaka 10 kana le ko ritaya mba ete bakangeti nge kubungura jibando tago da konga rende ga simu bungura jibando mate besa na bua account ya na aka me yon zibitironi na ko raga tinga kuna kubanga mbiya mono rata mbiya mono Getembe radio hello Getembe oh waire biya ayaba mukegogi na jogo dewa ayama Karen ngagi mamu abastera mamu osera mbiare ajo banga matuka mage kwana numongino mino le studio mulemi unaye mulemi ara ndigere ndigo na ara kina na abugire na nda aka ko ara mulire na moro de srebi yo oh ora diwe ya nda mangana maya ni ndiko kan ko na ko batre ye ndite ninga to batra ki ndo ko batre ndito ko na to na ko ndi ba sanga to ko ro go igo kwa igura magana yo bosemi oboiga awo tani obuna ko ngiro ya mo ya de na ko mungo to na mwata ka ya na wono ndo mungo te na na bonda na ta na ta ka ni okay biamono sana Karen Mokeira Getembe hello Getembe ayo saliko oh ya para studio no to no mongina serabina nyabaru bono bolandi amakanda mole Paris buelija kuruya maganda mbiyole Paris yo minde mbiyanda bana bami kireta basani mboro obutira to bwa tegara to karento nya ko ende tiro wona kigweto mongina otali mongina stengo mongina stengo boli ade tra bo bwa tra simeka na nya to bwa take oh egara to mende karbe ngata nyare inga sanada mate dia gandre ko to sami no tra mo basami buna to ko bwa tegara wato konye mbiamono sana tienda bulisi memo igando che bantu bakakali kubulia mugwakaga baigweto byobulemi bulemi no buyazera bina muntu takoba buyonyo to golema obulemi negentege abantu bagwaga izimi abato mungino yo toso mirya mangana maya yakuru serabini nyabaro mungino bwato banyi bwa Vision Africa Trust na Vision Foundation no murubule kuno kirimo hai
ase studio na bali mwese mogere gutulikira jujumbe mukwana nitu gambo ya mono sana ngujire usoma chonse pindo chake na Joy Mogere kurugali liana akina Darius Nyanga ukurugia nchere akina Silvia Nyabuto kuruchisa mochia motontom mungwana nale kurunga Moses Ondite kuruchisa mashirikia suneka bonsi no baligiri tu muruba kwataba mitamangana unama ya sana akina Eneli Ayora kurubugita bonsi baligiri tu murubeli bono linde serabina ira ni amaboli ababoli liboli tangani aboli naki amabagi aliyoboli na masakara ngokorali byasokorosyo buyo mbiya mono muralia sali elibaga ande mbiya mone sali omulemi kuboli liswali linga bunelyo kentonkeli ekiya una gutumeka amasakwa amasakwa litali etoko yaleta bunate ne tuabe kaigo tuwenete kubutura chinchi ibere kero tuabutoire nara ise gukura matukayo nabokonyora nara aliru na makunda ali abeire ali nende igakoira niriroba yaba masakuntuli kwa ngombe na ndi masakuntuli gusamba eyo nere gente getangani bono tigango ndaira na se libuli lianega iga ayo monyene kurugwa cyage tukutumia bokash kwarale maunchu liande aro lira maunchu liya manene kurukalengwa atumire bokash nande na yimanyete yaya na yimanyete na roli rogonjere lyokonene nande onyendi na manyete kale kanga nindo chenda ale gwetani gasende bono inkikelia korengana mahali gasali agoli inkigimonjere kwale asiri gasali yao pia mono muralie sali libaga nende ni gongendete gotebanga nabonkwe gokelia bokasi nende koyetangasa bwate chinguru nobolemu tali kende kebesire nyumba negento keremo gasoigoro kero na ale kole malitanga ni kwane mono buna abantu bali toli kuchibonjali mate ntubwate ngento tokorokeke yongo abali bande kuchirugoro liro bali abone litobu na liroli mbarabu semba bwate naboko nyoronya keyonge kega kegokina tikiyo nkero kiligiansi keliro bono nabonko beko buyonko nagotemati boko ba obutuma nabona kwende gumulimo mugondo ngesete igo na inje nkongete ngana abekire CN na abekire DAB akibona nyore buguni obole saba na nusu kai buweka igo saba igabuoka saba bie ko mugondo mona charaba ya ukuli baba bono nabo yale wocha lakini kero na chikote biguli tukelio na igwete ngapo kazi nekale tugakore demo buone nkai mukyo boyo boli nkaira ebituma bikama bibere na kali ka gatatu igo kale oboncherere bobere igo bono nabo nkura bibale na bangambire bitatu bituma bikama kuruchiku ni saba umugondo gacha dabo 14 kai gobukaje ne yenge nchene abanyene bakaru office ba official officer tubwate sune kabagacha ku witness press to karra number 2 ebitume bigo byalenge binetu una biribya matukali ya makuru igobona igana tu kwone gabukazi yako konyire gokea nirigi chibesa kwatumira sokugura amoyo atambo muralia chibesa chiri chokugura CN nagura siringi gosene libwine nibonde libusita ande na irolera ono nje chibesa chiri ronko imoki na imoka nabe kira abane school bien sana na imoka nakorera shopping yane ubuyu bwane nko enjoy taikende yonsi nkoro kwanya kwenda duka nga gosene ubuyo gochikogora boyo tindi ko iboli na ubora oro nande ngo jakobeka ande acid mugondo bono asenje bono pokasi no tomenyete nero kero koligeria moya yanda iga aya ama yege songa na bokashi karunga tofauti erega mbiyamo no morali ekero nkurita bauti na mbeyemo liro bali tuli asale kiresa aliyo boyo bwetu bwa DAB na yule amo na CN kwa jumla niko twaitu ebinte bisa aliyo gutamanya lakini abaibuli baito bakale be miaka turatebe ya 30 gochimaega iko bali gutumika liro bali abo iko nakubeka chombe cha mugondo lakini asebono amoyaya abakunya beko monyo omonyo nyo bano osaliriro bakatuma nkali gukina akali igolioka tiboli kolente kwenda lakini obuoyo boko kunga pokasi nambe ya mumurali gonta iteko kotebi nande oche kinayorole imbule yatuete amoya yanda ire tonspiroche lakini oboyo bwapo kazi ochicho yege tumakiane igo wakanyana kiro kigo kenanterete kiomete pabune nyambu bwatete omote ege tumege kirete kebege tamaga gochinse ege kwegwe mbure yatanga yana ntu notora giakana ege tumege kiamete ngomwago chire ege tumege nkeli kogu bono nekero montago tubulinga nkibono kubeka mugona na motebeye gampo kasi eri numo kona ko mukiske mwana gutuguta igo tofauti ero ren nande chibese cyane nje na preserve mwancho mwategerali moro buli korunga kilimo hayo kwetu na Vision Africa Trust na Bao Vision Foundation ekatunyu usanganere serabina unyabaro igikega keiga tuira na sale kera uchukora igugendera gusangana ituga iga ase studio tuba isegosuka gura sembeo. The Organic Farmer kuwatana